responsibility hi la uva eihon. Phatecha phatcha motor i on uva, Sintex liter 1000 ham khat hung kikoi ding ahin. Hilai pat a chu hung kila suh a filter a kitu ding, filter a pat a chu toti tap hung um ding ahin. Hia chu tui adin teng jongle amopo khat Pu KIC lamkai lang hon, eigopi un tin Inpi lang hon, amahon aphatcha motor a on uva, tui adin teng le a off uva, chujou teng le eihon jong abei teng le ei on kit jiji diu ti ho hi, mopohna jouse hi install ibol chai teng ule, amahon jong responsibility hi eilahpeh son diuvin KIC lamkai ho chunga ngehna tepna kahin nei nom nalai in avel vel in, hiche thil ho jouse hung potdoh theina hi, KKL lamkai ho, team ho in hiche tobang eiho idon diu, ineh diu ho hi gelkhohna jal a, amaho a kona hiche tobang lunggel hung um a, chule ken jong loite ho koma kahin sei le Pathen in lampi eihanpeh u ahi jeh in, amaho chunga jong kipa thu kasei in tun, lungset tah in jaum tah Pu KIC Vice President le Secretary hilanga hung dingdoh intin, kapa in Pathen koma taona hung neipeh intin, kapan taona Jesu in ipi asei ham iti ahile, hung upa, Jesu in Samaria numeinu koma kei hinna tui kahi. Samaria numeinu koma, hilaiya tui hi nadon ahile nadangchah kit ding ahi. Amavang ken kapeh, keiya kona hung put tui vang chu adon ho chu dangchah kit talou ding ahi, atin. Tuni in hilaiya well a pat a tui don diu hi Pathen in Exodus langa chun, nangin Pakai na Pathen houin natin, aman naneh nadon a damna akoi ding, nadam diu ahi. Ijeh inem itile kei Jehovah Rapha kahi, na Pathen mi sudam thei Pathen, nadamnau Pathen kahi, ati. Tuni in hiche tui idonnauva kona Pathen damna eipeh uva, kang ngai talou tui, tui hing ahi a. Iham tia tui ahung bei a, January, February a ahung sat a, ahung bei a hijongle, feet 5, feet 10 ichoh be kit diu ahin na. Chuchu keiman mopohna kala nom in, ibol be diu, tui theng hoitah kum lhung kei a, eichomte hon jong adeisah chu ipi ham iti ahile, America kilometer 10000 val a houbung khat hin, eimi ho hi eingailut uva eitaopeh jing u ahin na. Well, eipeh keu hilou, Pathen pha asah ahile, tunin kengkoh aki order in, chapang ho jouse dingin, Pangal pa nan poh le Kokta, Pangal pa Kokta hoi jeh in akidem tan, tujan a hop ding chu ihom thei tapouvin, keng moja toh kengkoh thah lele hi, nabon chakei uva chapang ho jousen namu diu ahin, ahung lhung thei pon, ngaidam kahin thum in, jing ham khat le KKL naote ho lamkaina loi ho toh ihop diu hintin, kasei nom chu eingailu aum uve na, eitaopeh aum uve, ichang ihi pouve, tunin hilai hung dingdoh, Inpi lamkai ho ahin, chule CSO a lamkai dangdang ho jong, sun le jan a eigelkhoh, eingailu ho jouse hi, amaho dinga itaopeh diu ahi na. Nikhat teng le naote hon IAS, IPS, doctor, engineer nahung hi diu ahin. Tunia ilamkai ho hi dammo a hatlou a chat jou talou diu ahin. Hijongle nanghon cheni ko teng le amaho jal a Pathen in phatthei nabohna ho hi nahaimil lou diu ahin na. Nanghon amaho chunga thilpha nabol kit diu ahi ti chu, hiche chu khangche dol a khankho ineina pau chu ahin. Pathen in i well u hi phatthei boh hen lang, kapan taona hin neilou na. Tao tao te, Pathen koma. O chungnung sangpen a um, eingailu ka Pau Pathen. Chonse ding thing, mimo jong uleng, O Pakai, nalungsetna jal in. Tuni chanin Pakai gal le tol jeh le, vannoi leiset gitlou le melma natohna jeh in. Genthei lengvai le hahsat le, o, putdoh le khoisat um jongle. Ngol lou a neikoi uva, in lum a, dai koina lai jeh in. Kakipah uvin nakoma kipa thu seiyin namin kahin thangvah nahi. O Pakai, hiche bana jong, mihem a dinga don ding, i ding tui neisempeh te ho. O Pakai, hiche ho jouse jong, kagam u iti hitam kahethei tapon, tui jong ahah tan, theng jong atheng tapon, dammo veise jong ahah tan, hijongle nangin, o lhumlam gam a te ho koma thu neiseipeh uva, chapa Lalal jong neimanchahpeh uva, o hiche complex a jong Pakai Pathen, nangma lungsetna jal a, well te ho, laithei a um a, nangma jal a jou thei a neikoi tah jeh un Pakai, kakipah uvin hijeh in jong, nakoma kipa thu lhun in namin kathangvah in ahi. Mi tamtah dinga tahsa damlouna ma hilou, lhagao vang damlouna kanei theinau ahi theina ding, phatthei neiboh peh un, tahsa le lhagao a kadampi uva, kakingailutnau apun chehna dingin jong neimanchah peh un tin, tunin nakhut nalhan in, kachonsetnau ngaidam thumin, o, inpite hon maicham ahin sem jong hi, gimnamtui in sanpeh in tin, nakhut nalhan in Pakai Jesu min katauve. Amen. To, Pu Mangsei, i kipa piu te, khut na beng so te oi te. Tuni lai phat sot tah um jongle, nom tah kimangcha dingin, kino lou dingin, ibonchauvin ikitem uvin, ikihetsah uvin ahi. Tua hi, Pu T Lalboi Haokip, ke Ha. Follow up. Nilhah pha. Nom sa u nam? Kipan lou le nom sa le nom di. Hijeng in. Hipeu le kipa um in. Tun lha tabang phat pha hipeu. Pa Pathen thangvah masa hen lang. Kit le. Tuna hung kalsong jam tah. Pastor pa le team, lang pa te ho hin lang, ban le, inpi langa KIC ho, le lang tun le, adang dang lamkai chom chom, khosung lamkai ho, le lang ban le, laiya, RCM ho, tun le, tohkhompi, branch block, headquarter CC. Tuna lai hung kalson jouse, masapen in jana salam le welcome kahin bol in ahi. Tuni hi, ibola kiching hung um dom ta le, abang a chun, itam, kidang sa mai teu hin. I gal u hi, hing man lou a, ta, Meitei hon gal in bol thum ji hin. Phulou helou vin hung jam tauvin. Ale, kum thum hing nai pon jong le, 2023 December 4, 5, 5, kum thum ni tan na. Christmas in nung ta i man lou hin. Ale, eimite, i khat na pen sup nam ta le. 1st January kum thah pra hi Christmas hi ga doh jing keu so na. Ina in phat le, in yau lang Christmas, Christmas kiti jing. Atu langa hi, Sapon pi gen kelo, eiho khun Christmas na num to poi tu chu. Ala sapon kidong kidan num, num sa kit tu chu na. Ai ta chu, tu sunga ke kel ken, khasam ta kihong le, ai poi, khat be hi, mun lung sa ki lo hi ong le, mun ni mun thum pe a khu chia, Christmas carol tabang, Advent Christmas ti dam, abang khat na se, tel gal ta ma se ki le, Advent ti ham na, jang chu, ai pi chu tong le. Chu khat be hi kisuhhalna ti dam, Christmas message be ho. Bolpi te ta chu ti program hung kigong hin. Ta chu tuni thanom ta mang utin, achi ka chun, Pastor pun program pha nei kit le, chong chu, the plus point kin ama chu nga vel kipa thu kan sei ni. Achi, ata tuni program hi, nom ta mang utin, nok, adu a chu, boilang si bang chu, nok, ati bang chu, khala el, tona man lou ding. Christmas chu ipi ham ti chu, lo le, Pastor pan, Reverend pan thu, ama message an pe di hin. Ti chun, tuni Christmas man hi, ka khosung, ka gamsung a, ka man tin gel tin, ken numa ka mong tin gel tin, ti chu, ke ten tuna chu program, i man chu chu, i bol lou nau, ti chu kan phondoh nom tin, ti chan chu chai tang tin, ka sei ling le nom ma jo le, sei tin tuna, nom tai man du, alo le lam kol tiong chu, pa da ki khat du hin, ti chu Christmas le mun chom chai man di ja chu, tuna chu Christmas kiti chu, tunin, eihon mang u ti ta sung kihong ti chu, ka sei nom tin sei ken kipa me. Dingin na laltouna le lallukhuh nahin dalhan ti la chungsang. Amasan, hitabang phat pha eipeu, i Pau Pathen komin kipa thu sei masapen ahi. Chun, Pastor Thanglal le a team te, ka tohkhompi KIC Secretary pa hin, KKL General Headquarter, Tuibong, adang dang te ho, KWU, KWOHR, ka tohkhompi ho. Chule, i Meitei gal, kei jong IDP khat kahi in na, ka IDP chankhompi ho jouse, i Pau Pathen minin nabonchauvin chibai kahung bol in ahi. I Pastor pan well kilei chungchang thu enjoy in ina seipeh tauvin, ina heuvin. KKL te hi chombeh in kapahcha nom in, CSO kivaihom dan hijongle a protocol um in, KKL ten KIC te ahung approach un, tihin thu aum e ti thu chu ihung hil uvin, keihon jong apha behseh, hoilai ham nahon phante nati nau chu amun chu veuvin kana tiu ahin. Tua dungjui chun well khat jong ahung kilaidoh tan. Tuhin, atui jah thei ding dinmun teng ihung hung tauvin. Pastor pa le a team ho chungin well kipa thu kasei in lang chule, KKL te ho panlahna jal in, Vavang jong ahung in office a, he u khatvei beh nahung vet lou le atin. Ipi chu akihelou jongle, a side chu kaga ve jiji in, ipi la kibol thei lou. Ama bou chu, atoh chu, injo kisei bang chun, amun chu main road toh kinai hi ji, hi diham. Ana chim ji in, nivei, thumvei lang chu kei jong achimna mun chu kaga ve in. Hahsatah a acho ahi in, natong te ho, chulai a well, very risky ahi na, well kilai kiti chu. Ahinkho risk ngam a ana lai te ho chungin jong kipa thu kasei in. Chun, KKL ten well khat ding pen chu thu chom in um tale. Tuni nilhah in, gal ihung nei tah jeh un, pha ilop u hi, eiho a ding golnop khat ahi in. Ikho, imun, eima church a kimang thei talou jongle, chulai a IDP um, relief camp, mandap hile, youth building a um ho jouse, hita, ga kisuhlimpi ding Pathen thu a, tia pan hung la, KKL te chungin velin kipa thu kasei in, kipa um in, KKL hin lang, team, Pastor Thanglal ho jouse, Pathen in phatthei boh hen lang. Pastor pa chunga hin KIC minin thilpha kabol nom uvin, athupi jong chu ahi deh poi hijongle, kakipah uve, ti vetsahnan, IDP te ho jouse seh a kipa thu, kipana vetsahna in thilpha khat kabolpeh nom in, Pastor pa chulanga hin lungset tah in hin potdoh pan tin. Chu keiho phat. Hijongle, insang kate, masapen in, jahom tah lamkai ho ahin, chule kangailut nu le pa te, u le nao te ho jouse nabonchauvin, Jesu minin chibai kahin bol e. Igaldoh jing u, ingahlel u Christmas ahung nai toh lhonin, Christmas chu Pakai pen nikho chu iti kigotna iman diu ham ti kihilna le, tahsa le lhagao a ipi theina diu, ikitilkhouna ding uvin, Pakai toh Christmas mangkhom tange, ti la chun sang e. Hello. Ka lungsunga ka leng Jesu, lhunna ding mun jong achang jou poi. Tukum vang ka leng Jesu leng tin, ka lungkot hong tange, kigusa demin ama leng tange, ka lungsunga hung lhung in Pakai, alhasam lengvai hi jing jongleng. Kum dang ni dang lai chun, apinga koi ham jong hepha louvin, vandouna le kapa douna, tahsa nopsahna ho bou kahol e, ka lhagao khankho ding. Tukum vang ka leng Jesu leng tin, ka lungkot hong tange, kigusa demin ama leng tange, ka lungsunga hung lhung in Pakai, alhasam lengvai hi jing jongleng. Apipa pang louva pen nikho kimang thei kong hinam. Tukum leng tin ka lungkot hong tange, kigusa demin ama leng tange, ka lungsunga hung lhung in Pakai, alhasam lengvai hi jing jongleng. Ka lungsung mun ong e, oh, Pakai. Hung lhung in Pakai. Loupina Pathen. Koiman tulha hi thu kisei sot hi koiman angainom lou ding ahin, nalam nom jo diu ahin. Hijongle Pathen thu chomcha, Christmas ipi jeh a iman u ham ti hi tulha in chomcha kasei nom in, Matthew bung 2 a Bible ana lut pai u hitin. Kipa um kasa mama jengin tulha tabang program in gongdoh a chule Pathen thu seina dinga phat pha kachan hi mantam kasa in, program nakigot dungjuiyin tulha hi naote ho jousen Christmas gift nachan diu, kengkoh lum toh, kengmoja lum hi nachan diuva kigong ahin, kengmoja chu car sunga tun jong aum ahinla, kengkoh hi ahung lhun lou jeh in, kengmoja keu nang kipe leu, ajole tol lah nachon leu chun min ding ahin, hijeh a chu jing joh le akengkoh toh namu diu hitantin, Matthew bung 2 a chang 19 na a chun, tulha in isim diu na ong kasa in. Herod athi phat in, na, Herod athi phat in, Pakai vantil chu Joseph manga ahung kilah in. Thou inlang, nao chu Egypt muna Joseph manga ahung kilah in. Thou inlang nao chu anu toh Israel gam a pui kit tan. Ijeh inem itile chapang thatgopa chu athi tan. Pathen koma taona nei ute. Ka Pau Pathen, tulha phat pha, phat mantam neipeh jeh un namin kathangvah uvin. Hilai muna Pakai, Tuibong Community Hall hihen lang, KIC office, chule mandap a Pakai um kasopite ho. Amaho bolkhel hilouva, migilou pa in laltouna atou jeh le, Satan in thilpha adeilou jeh a, ahouin u kihal a, a-in u kihal a, asopi a-unau kithat a, tunia hi in neilou, lou neilou a, chapang hijat, minu mipa hijat hilai muna kum 3 tabang um ahitan Pakai. Hitia amun muna mun 25 hi Egypt sunga hi ajampi lele hon ahi ti chu. Genthei tah a na. Ajeh chu Herod in Jesu chu that teitei ding agot ahi ti chu. Ahinla Bible inei jeh uvin Pathen ithangvah un na. Bible in ipi asei em itile, Herod lengpa athi jouvin Pakai vantil in janin Joseph manga Aigupta gam a chun, Egypt a chun, thoudoh inlang, chapang le anu chu akhut in kaiye. Hitler hoiya um hitam, Juda te mi lakh 60 thatpa chu na. Uganda gam a dictator bol a Idi Amin chu hoiya um hitam, Saudi Arab gam a koima hetphah louvin athi tan na. Ole Castro kitipa ho Fidel hoiya um hitam na. Ahilou ahile, vannoi leiset a mi gilou a kithang, mi phalou a kithang, Genghis Khan kiti, Mongol ho le China ho mi tamtah thatpa hoiya um hitam. Athi gam kei tauve, Herod hoiya um tam, Pharaoh hoiya um hitam. Abonchakei un athi gam tauve na. Tunin kasopite ho, ichung uva vaihom a, Pathen in vaihom a pansa a, mi gilou ho, mi phalou ho, eiho thagam dia eigo uva, ihouin u eihalpi uva, i-in ilou eihalgampi uva, galjam a eikoi uva, tunia nang le kei jong hilai muna genthei tah a hinkho manga eikoi u hi. Amaho athi jouvin, Pakai vantil vang athipoi na. Joseph koma kilah vantil chu athipoi. Vantil chu ahung kit in, Joseph athipoi, Mary athipoi, Jesu athipoi. Koiha athi chu? Herod athitai. Nikhat le ichung uva galbol ho thi ding ahi. Hiche nikho teng chule Pakai Jesu laltouna masanga ding uva, achung thu Pakai in atan ding ahi. Jesu Christa natahsan am? Kachapa vannoi leiset a kahin solpa natahsan am? Houin nakai kha am? Napengthah am? Baptisma nachan am? Bible nahet am? Pakai kahepoi. Ahouin u kahalpi e. Anumei ho asangkhol atoka kasut lauvin, akeng changin lam kajotsah uve. Achapang ho kathat e. Ahuti tengle Pakai in damun meidil a na. Hiche nikho le damun meidil a kikou ding ahi imelmate ho. Ahinla nang le kei vang, tunia kanaote ho jouse, Jesu Christa tahsan ho, Pathen cha hi ho, tun genthei jongle chun, Mary jong agenthei e, Joseph jong agenthei e, Pakai Jesu jong galjam ahi na. Tunin Pakai Jesu toh kibang penpen chu Mizoram a Mizo chapang ho ahipouve, Lusei chapang ho ahipouve, Khasi chapang ho ahipouve, Naga chapang ho ahipouve, Arunachalis chapang ho ahipouve na, American chapang ho ahipouve. Jesu toh kilou penpen chu Kuki chate eiho ihiuve na. Ajeh chu Jesu jong galjam in, nang le kei jong galjam in na. Vantil chu koi koma kilah a, Mary toh Joseph koma. Tuni in vantil in kicha hih uvin na. Naote ho nakichat nalai uvam, kichat lou ding na. Bible in ipi asei em, kicha hih uvin. Nangho dinga hachangpa kipana thupha kahin poh uve. Tuni lha a mithai ineh u hin, jing le thai le kengkoh imu diu hin. Eiho dinga kipana na. Hiche chu leiset a inalai in, vana hi Pathen in eiho dinga tonsot, tonsot a Pathen toh ichen khom diu ahi. Pathen phalsah le nikhat le gamtum jong imu diu ahi na. Officer lentah tah, pastor, evangelist, engineer, doctor, ahilouleh politicians, business entrepreneurship a minthang tah tah nahung hi diu ahi. Hiche nikho teng le tua nagentheina hi naheimil lou diu ahi na. Phatthei naboh pa Pathen naheimil lou diu ahi. Achaina dingin, CSO lamkai ho tu chunga program eigonpi u, KKL General Headquarter a hihen lang, Tuibong Block hihen lang, lamkai ho jouse le, Inpi langa pat a hung lamkai ho ahin, CSO ho jouse koma Pakai vantil in ipi asei em itile, thouvin lang, naosen le anu chu Israel a pui kit tai. Tunin Israel chu ipi ham itile Pathen gam tepna mun ahi na. Pathen in ana tep Israel te dinga gam ana pehna mun ahi. Tunin jong Kuki land itiu, i Zogam itiu ahilouleh i gam u Pathen in eipeh nau chu hoilai ahi ihepouve. Ahinla, hilai mun chu ilhun theina diuva tunia hi vantil in nang koma, CSO lamkai ho koma ipi asei em itile, thouvin, dingdoh in lang, na, lunglhadai hih in, lungneo hih in, thouvin lang hiche chapang ho hi, hiche nute ho hi, thouvin lang, gamtep gam a pui in. Hiche gamtep gam alhun tokah uva chu pui dinga lamkai a Pathen in nang le kei eikoi ahi na. Tunin ipi ham ibol thei u, sum le pai nei a bol theina nei hon tunin hiche chapang vantil in thoudoh in lang amaho hi akhut in kai in. Thoudoh in lang nute ho jong chu pui in. Israel gam a pui kit tan, gamtepna mun a pui kit tan. Separate administration iti tadiuvem. Pathen in eipeh nau gam alhun tokah chun hahsatna, natna, dammona, veisetna, nehlou, chahlou, kinah, kiboutam, phunsetna, ijakai, dap lai hen lang, chuh lai hen lang, athi amang hijongle, thouvin lang, puiyin. Kaumpi ding nahi, Israel gam a puiyin. Ne. Hagar in Ishmael chu Abraham in insunga kona, Isaac bou in. Hiche naote ho hi, akah diu, dangchah a um diu, gilkel a um diu, simlou chenglou a um diu, kengdap a um diu, lekha simlou a um diu, nelou chalou donlou a um diu. Ka ve ngam poi tia tunia, i society a mi hausa, lekha them, ahilou le Manipur a boi ta mani kisel ho ahi lang, ahilou gampam a boina dan a jamdoh ho ahi lang. Ahilou le jouse Pathen in. I chapang ho, nunao chapang ho jouse. Joseph in Israel gam a anungpui kit a, Nazareth kho a chenpi jeh a chu, Pakai Jesu nang le kei huhhing dinga vannoi leiset a chonsetna jouse gal jou a, thingpel a hung dia. Tunia Pathen cha ahi theina diu a chu, Joseph in vantil thusei angai a, hiche jan a chu thoudoh a, Mary toh Joseph chu apui a, Mary toh Jesu chu Israel gam a apui kit ahi. Hiche bang chun Pathen in, nampi lamkai ho jouse jong nang mangcha u hen lang, nang sutha u hen lang, angaicha ho jouse jong Pathen in vantil in America houbung khat le ni eingailu ho tabang in, muntin gamtin a eilungset eidei ho eingailu. Pathen in punsah hen lang, gamtet gam imu tapouvin Pathen in ase ase ni boncha kei uvin, alungmonna chun tuchung Christmas in adeh in eiumpi jing jing ta.